Ana achepa, ana achepa, matimu ndithu akathamangise mafana pa home ground yawo. Ndekuti noti amenewa ndi achipani cha Democratic Progressive Party, alemba ndithu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene aponya chiflyer chimenechi. Nde muthenga umenewu akusonyeza zoti akuti ali ndithu ndi mega rally imene afuna kukachitira ndithu ku chigawo chapakati, kumene kuti ndi ku Lilongwe, makamaka pa Chilimampunga Ground. Kupangira kwa anthu amene samakudziwa bwinobwino kumene ku Chilimampunga, ndekuti ndi chakumtandire uku, tikachoka msewu wochoka pa Bingu National Stadium kutsetseka ndithu kuti tikupita cha ku ABC uku, ndoti panakhota msewu pamenepo umene ndithu umapita ku Mtandire, kukatulukira uku cha kwa Baloni kapena kuti ku Airwing. Kumeneko ndi kumene ndithu kuli ground imene kukachitika msonkhano umenewo. Nde pa msonkhano umenewo, mlendo olemekezeka ndekuti ndi president wa chipani chimene cha Democratic Progressive Party, amwenso tu ndi presidential candidate, amene watu ndi a Arthur Peter Mutharika, ndekuti nomosogozana ndi running mate wawo omwetu ndi a Jane Ansah. Nde paja amenewa anapanga ndithu alliance ndi zipani zingapo. Ali ndi a chipani cha AFORD, chomwe ndithu president wake ndi a Enoch Chihana. Pajanso anapanga alliance ndi chipani cha NDP, omwe ndithu mtsogoleri wake ndi a Frank Tumpale Mwenefumbo. Komanso tu paja ali ndi chipani cha LEF, chomwe mtsogoleri wake ndi a David Mbewe. Ndekuti anthu amenewa ndithu akungana kuti akachite msonkhano ndithu kumeneku, amaka ndithu kukopa anthu pamene masiku akupita ku chisankho, ndekuti akunka akuthera ku chiseko. Nde monga ambiri tikutsatira bwino kuti mwini bwalo kapena kuti amene ndithu akulandira anthu amenewa ndekuti ndi Alfred Gangata, omwetu ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimene cha Democratic Progressive Party, kumene kutu ndi ku chigawo chapakati. Iwo paja Alfred Gangata ndi shadow MP wa dera limene la Mtandire Msiriza, amene ndithu akuyimira chipani chimene cha Democratic Progressive Party, amene ndithu wakonzeka kuti agwetse a George Zulu. Paja tikhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino kuti phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko anali a George Zulu. Ndipo tenga ndithu ndi zitukuko zimene akuchita kumeneko, amenewa ndithu a Alfred Gangata akonzeka kuti ndithu atenge mpando kumeneko. Paja tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti masiku angapo apitawo, amene watu a Alfred Gangata amatsegulira ndithu chipatala kumeneko, chimene nzika za ku constituency imeneyi ndikuti no azizipita ndithu kulandira thandizo la chipatala mwaulere kumeneko. Nde makosana amenewa akusindika kuti akonzeka ndithu kuti athamangise matimu pa ground, ndimene ndithu akufotokozera ndi chiflyer chimenecho. Nde paja masiku ambuyomu panali ndithu pa 23 August pamene chipani chimene cha Democratic Progressive Party ndi ma alliance partners yawo anachita ndithu msonkhano wa ndale ku chigawo chakumpoto. Tikhulupirira kwambiri natsatira bwino msonkhano umene anachitira ndithu pa Katoto Ground kumeneko ku Mzuzu. Nde padakali pano akonzekanso ndithu kuti achite msonkhano umenewo pamene pamenepo ndi pa 30 August, omwe ndithu ndi Saturday likubwerali. Nde muthenga umene uli pa chiflyer chimenecho akufotokoza kuti iwo ndithu akonzeka kuti akafotokozere nzika za Malawi, makamaka ndithu ku chigawo chimene chapakati, kuti akonzeka kuti ndithu apulumutse ndithu Amalawi kumavuto amene akukumana nawo, chifukwa achita kusindika kunena zona kuti akuti Aigupto amene mukuona lerowa ndekuti simuzaonanso, zimene zikufuna kutanthauza kunena zona kuti amenewa ndekuti ndi achipani cha Malawi Congress Party. Komanso paja potengera ndithu kuti kumene ku Lilongwe ndi chigawo ndithu chapakati komwe ndi stronghold ya chipani chimene cha Malawi Congress Party, ndiwo ndithu afuna kukagwedeza kumeneku ngati mmene achitira ndithu ku chigawo chakumpoto. Ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi, mutha kutifotokozera ndemanga imeneyo, pamene tikunena zonena kuti a chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwatu ndi a presidential candidate wa chipani chimenechi, omwe ndi a Arthur Peter Mutharika, akukachita ndithu mega rally kumene kutu ndi ku Lilongwe pa Chilimampunga Ground. Ngati muli maganizo amenewo, mutha kutifotokozera comment section. Koma popereka, tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwalire panga like video imene, komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kupezani mosavuta.